Amén. Buenas tardes a todos. Boa tarde, irmãos. Es una bendición el poder estar aquí con ustedes en este país tan bonito. É uma bênção poder estar com vocês neste país bonito. Y en esta ocasión vamos a estar estudiando algunos temas conectados con el libro de Esdras. E nesta ocasião vamos estudar alguns assuntos ligados ao livro de Esdras. El libro de Esdras tiene que ver con la reconstrucción del templo y de la ciudad de Jerusalén. O livro de Esdras tem a ver com a reconstrução, reedificação de Jerusalém. Si nosotros recordamos la historia, a causa de la desobediencia del pueblo de Dios, Se recordarmos a história, as causas pela desobediência do povo de Deus, el pueblo de Dios fue esparcido. o povo de Deus foi espalhado. Dios permitió que naciones paganas gobernaran al pueblo de Dios, oprimieran al pueblo de Dios. Deus permitiu que nações pagãs governassem ao povo de Deus. Incluso permitió que al pueblo de Judá al reino de Judá que fuera sometido por el rey de Babilonia. Permitiu também que o reino de Judá fora submetido ao rei de Babilônia, El rey Nabucodonosor Assíria. sitió la ciudad de Jerusalén en 3 ocasiones. O rei Nabucodonosor cercou a cidade de Jerusalém em 3 ocasiões. Y en la tercera ocasión quemó la ciudad y destruyó el templo. E na terceira ocasião, destruiu a cidade e queimou-a. Y el pueblo de Dios tuvo que experimentar un periodo de cautiverio de 70 años que había sido predicho por el profeta Jeremías. E então o povo de Deus experimentou 70 anos de cativeiro, que foi já profetizado pelo profeta Jeremias. El templo en Judá O templo em Judá fue los tres sitios que condujeron a la destrucción del templo. os 3 lugares, sítios, onde El sitio, me refiero a siege, un sitio cerca. os 3 lugares, então, onde o cercos, onde o templo fora construído. El primero de ellos ocurrió alrededor del año 607 antes de Cristo. O primeiro, então, a primeira vez que cercaram foi no ano 607 a.C., En los días del rey Joacim o Jehoiakim. nos dias do rei Joaquim. Okay. Can you... You can write it if you want to. El segundo de ellos ocurrió durante el reinado breve de el sucesor, el rey Jehoiachin. A segunda vez que a cidade foi cercada foi durante o breve Joaquim. reinado do rei Joaquim. Podem soletrar.
y el último ocurrió durante los días del rey Sedequias, o Sedecaia. E a última vez que cercaram a cidade foi durante o reino do rei Zedequias. Sedequías. Muy bien. Este ocurrió alrededor del año 586. Este último aconteceu por volta do ano 586 a.C. Y durante este tercer sitio de la ciudad de Jerusalén, la ciudad fue destruida. E durante essa terceira e última vez que cercaram a cidade, foi destruída a cidade. A partir de esta primer invasión, A partir da primeira invasão, se cuentan 70 años, contam-se 70 anos, que son los 70 años que Dios permitiría al rey de Babilonia oprimir al pueblo de Dios. que Deus deu ao rei de Babilônia para reinar sobre o povo de Deus. Es años. Anos. ¿Ves? Okay. Y esto nos lleva hasta el año 537, Termina então no ano 537, cuando se da el primer decreto del rey Ciro, por el rei Ciro. que também seria o primeiro Cyrus. decreto do rei Ciro. ¿Se escribe igual? Ciro. Yeah. Muy bien. Entonces, lo que tenemos aquí es una historia progresiva Aqui temos então uma história progressiva que nos lleva hasta la destrucción de el templo y la ciudad, que nos leva à destruição do templo e da cidade, y que ocurre durante el reinado de 3 reyes. e que ocorreu durante o reinado de 3 reis. Los últimos 3 reyes del reino de Judá. Os últimos 3 reis de Judá, do reino de Judá. Y durante este periodo de tiempo, 70 años, Durante el pueblo de Dios, durante esse período de 70 anos, después de permanecer cautivo en Babilonia, depois de serem cativeiros, estado em cativeiro na Babilônia, Dios permitiría que su pueblo pudiera salir de Babilonia Deus permitiu que o seu povo poderia sair da Babilônia mediante 3 decretos. através de 3 decretos. Los decretos del rey Ciro, O decreto do rei Ciro, seguido por el rey Darío, seguido pelo decreto do rei Dario, y posteriormente Artaxerxes. Y- Artajerjes. no final pelo rei Artaxerxes. Estas fechas son aproximadas, estoy basándome en la cronología de Usher. Essas 3 datas são datas aproximadas, elas se baseiam na cronologia de Asher. Así que en esta historia tenemos 3 invasiones y que son seguidas por 3 decretos en los cuales se va a reconstruir el templo, y ese es el tema del libro de Esdras. Aqui então temos 3 invasões que são seguidas por 3 decretos que levam à reconstrução que encontramos no livro de Esdras. En el libro de Esdras, los primeros 6 capítulos tienen que ver con la historia de la reconstrucción del templo bajo el decreto de Ciro y Darío. Os primeiros 6 capítulos de Esdras tratam sobre a reconstrução do templo baixo o decreto do rei Ciro.
Tenemos primero el primer decreto, O primeiro decreto es el decreto del rey Ciro. do rei Ciro. A partir de aquí se va a comenzar a reconstruir el templo y el templo va a ser terminado poco tiempo después del segundo decreto. A partir do primeiro decreto, então, começa a reconstrução do templo, qual se termina logo depois do segundo decreto. Es aproximadamente, digamos, simboliza la reconstrucción del templo. Aqui simbolizando então a construção do templo, ultrapassando Va a ser concluido durante el periodo del rey Darío. que é concluída durante o reinado do rei Dario. Y el tercer decreto es el decreto del rey Artajerjes. O terceiro decreto é o decreto do rei Artaxerxes. X. X. Like this? Isso. Okay. Este tercer decreto básicamente es lo que le va a devolver parte de la soberanía al reino de Judá. Esse terceiro decreto faz que o rei de Judá conseguisse de volta a sua independência. En esta historia tenemos un éxodo o una salida del pueblo de Dios, de los judíos de Babilonia. Aqui temos então a saída do povo de Deus da Babilônia, baixo o primeiro decreto, Eso fue en el año 537. no ano 537. Hay una salida de los judíos que vienen a Jerusalén para reconstruir el templo. São os judeus que saem para reconstruir Jerusalém e o templo. Ellos salen de Babilonia. Eles saem da Babilônia. Van a ser dirigidos por Zorobabel. Serão guiados por Zorobabel. Ujú. Y van a terminar la construcción del templo bajo el segundo decreto de Darío. E a reconstrução do templo termina-se logo depois do segundo decreto baixo Dario. En los días del rey Artajerjes, Nos dias do rei Artaxerxes, en el año 457, no ano 457, en el séptimo año del reinado del rei Artajerjes, no sétimo ano do reinado do rei Artaxerxes, es cuando el tercer decreto va a ser dado. é quando o terceiro decreto é proclamado, dado. Y en este mismo año va a haber una segunda salida de los judíos de Babilonia. E neste mesmo ano há uma segunda saída dos judeus da Babilônia. Esta vez van a ser dirigidos por Esdras, E esta vez el escriba, guiados por Esdras, o escriba sacerdote y escriba. e sacerdote. Así que esta historia de los primeros dos decretos la encontramos en los primeros 6 capítulos del libro de Esdras. Esses 3 decretos encontramos nos primeiros 6 capítulos de Esdras. La historia del tercer decreto la encontramos a partir del capítulo 7 y es el tema de los últimos 4 capítulos del libro de Esdras. A história do terceiro decreto encontramos a partir do capítulo 7 e são os últimos 4 capítulos que tratam também sobre este assunto. En este estudio que estamos iniciando, vamos a enfocarnos en la historia de Esdras saliendo de Babilonia en este año 457. Nós vamos dar ênfase, o foco será sobre a saída baixo o terceiro decreto. Porque sabemos que este año es el inicio
de una de las profecías de tiempo más importantes, la profecía de tiempo más importante para el adventismo. Porque sabemos que esta data, esse ano, dá início a uma das profecias mais importantes para o Adventismo. ¿Cuál profecía de tiempo inició en el año 457? Qual a profecia que se inicia no ano 457? El año 457 antes de Cristo O ano 457 a.C. es el inicio para dos profecías de tiempo dá o começo para duas profecias de tempo. La primera de ellas es las 70 semanas que le fueron dadas o que fueron cortadas para el pueblo judío, Sendo a primeira delas as 70 semanas que foram cortadas para o povo judeu, equivalen a 490 años, que equivale a 490 anos. y esta profecía está marcando el periodo de tiempo en el cual el Mesías confirmaría el pacto con muchos. E este período se refere ao período em qual o Cuando el Messias Mesías aparecería, su ministerio. apareceria, confirmaria o pacto com muitos. Pero también este mismo año, 457, es el periodo de partida para la profecía de los 2300 años. O mesmo ano, porém, também dá começo à profecia dos 2.300 anos. Y esta profecía tiene como punto de partida el año 457. E essa profecia começa no ano 457. El propósito de nuestro estudio es mostrar que el principio que ilustra a Jesús O propósito do nosso estudo é mostrar que o começo que Jesus ilustra, el principio del alfa y el omega, o começo do alfa e ômega, es decir, Jesús usa el principio para ilustrar el fin. é dizer que Jesus utiliza o começo para ilustrar o fim. Y en este caso vamos a ver que los sucesos que ocurrieron en el año 457 antes de Cristo E vamos ver neste caso que os ocorrimentos nessa data, a partir de 457, se repiten al pie de la letra al fin de los 2300 años durante el año 1844. se repetem ao pé da letra no fim dos tempos, a partir do 1844. Ya mencionamos que en la historia relatada en el libro de Esdras hay 3 decretos. Já mencionamos que na história que é relatada por Esdras, mencionam-se 3 decretos. Y desde el tercer decreto, si contamos 2300 años, E se contarmos a partir do terceiro decreto, os 2.300 anos, ese es el tercer decreto, nos lleva o nos conduce hasta el mensaje del tercer ángel, nos conduz até a mensagem do terceiro anjo, que sabemos que llegó en la historia el 22 de octubre de 1844. que, como sabemos, chegou à história na data do 22 de outubro de 1844. Así que aquí tenemos un paralelo entre estas dos historias y es lo que vamos a explorar. Vamos a explorar el paralelo exacto que existe entre el año 457 y el año 1844. Temos aqui, então, 3 paralelos que vamos olhar em detalhe, os paralelos que tem entre os anos 1844 e 457 a.C. En otras palabras, Esdras está prefigurando o tipificando al pueblo que Dios iba a levantar, al pueblo milerita
durante el año 1844. Com outras palavras, Deus ilustra através de Esdras o que aconteceria por volta do ano 1844, o povo que ele ia levantar. Y vamos al capítulo 7 de Esdras. Vamos ao capítulo 7 de Esdras. En este capítulo, en el versículo 6, Neste capítulo, versículo 6, can you read 6 through 9? 6 a 9, diz o seguinte: Este Esdras subiu de Babilônia e era escriba hábil na lei de Moisés, que o Senhor Deus de Israel tinha dado, e, segundo a mão do Senhor, seu Deus, que estava sobre ele, o rei lhe deu tudo quanto lhe pedira. Também subiram a Jerusalém alguns dos filhos de Israel, dos sacerdotes, dos levitas, dos cantores, dos porteiros e dos servidores do templo, no 7º ano do rei Artaxerxes. E no 5º mês chegou a Jerusalém, no 7º ano deste rei. Pois no 1º dia do 1º mês foi o princípio da partida de Babilônia. E no 1º dia do 5º mês chegou a Jerusalém, segundo a boa mão do seu Deus sobre ele. Este versículo, Esdras 7:9, es el más importante en nuestro estudio. Este versículo, Esdras 7:9, é o mais importante no nosso estudo. A partir de este versículo vamos a obtener dos hitos, two waymarks. Através deste versículo, vamos obter dois marcos. Nos dice aquí que la salida de Esdras ocurre en el primer día del primer mes. Nos diz aqui que a saída de Esdras ocorre no 1º dia do 1º mês. Y sale de Babilonia y va a llegar a Jerusalén en el primer día del 5º mes. E saindo da Babilônia, chega então no 1º dia do 5º mês a Jerusalém. Esdras, cuando sale de Babilonia, él lleva consigo el tercer decreto firmado por Artajerjes. Saindo da Babilônia, Esdras está levando consigo o terceiro decreto do rei Artaxerxes. Para ilustrarlo aquí, nos dice que Esdras sale en el primer día del primer mes y llega en el primer día del 5º mes a Jerusalén. Repetindo, Esdras sai da Babilônia no 1º dia do 1º mês e chega a Jerusalém no 1º dia do 5º mês. Exactamente 4 meses después. Exatamente 4 meses depois. En el resto del capítulo 7 se hace mención al tercer decreto. No restante do capítulo 7, o restante do capítulo 7 faz menção do terceiro decreto. Y en este tercer decreto, no lo vamos a leer por cuestión de tiempo, Não vamos ler por questão de tempo. se le da autoridad a Esdras. Leemos solamente el versículo 25 y 26. Vamos ler apenas o versículo 25 a 26. Esdras 7, 25, 26. E tu, Esdras, conforme a sabedoria do teu Deus
que possuis, nomeia magistrados e juízes, que julguem a todo o povo que está da além do rio, a todos os que sabem as leis do teu Deus, e ao que não as sabem, lhes ensinarás. E todo aquele que não observar a lei do teu Deus e a lei do rei, seja julgado prontamente, quer seja morte, quer desterro, quer multa sobre os seus bens, quer prisão. Así que ahí está, le está dando la autoridad de colocar jueces, le está dando la autoridad de tener una forma de gobierno. Recebe então aqui o direito de nomear juízes e de governar o povo. En el capítulo 8 No capítulo 8, se menciona a mayor detalle el viaje, los sucesos ocurridos durante el viaje. no capítulo 8, o capítulo 8 fala mais em detalhes sobre os acontecimentos deste período da saída. Que como ya segunda saída. mencionamos, tomó 4 meses. E como já mencionamos, levou 4 meses. Vamos a leer a partir del versículo 15. Vamos ler a partir do versículo 15, Esdras 8, 15. Los primeros 14 versículos simplemente es una genealogía de las personas que salieron de Babilonia. Lembrando que os primeiros 14 versículos fazem apenas menção das pessoas que saíram da Babilônia. 15. Leemos el versículo 15. E ajuntai-os perto do rio que vai a Avá, e ficamos ali acampados 3 dias. Então atentei para o povo e para os sacerdotes, e não achei ali nenhum dos filhos de Levi. Muy bien. En este versículo nos menciona Esdras que al salir de Babilonia, lo primero que hace es detenerse en el río Ahava, o Ahava. O primeiro acontecimento, então, aqui, depois da saída da Babilônia, que aqui faz menção, é que eles tardam perto do rio Ahava. Va a revisar al pueblo y se da cuenta que no hay levitas acompañándolos. Ao revisar, ao dar uma volta pelo povo, ele percebe que estão ausentes os filhos de Levi. Por esa razón ellos van a esperar ahí en el río. E por este motivo que eles esperam ao lado do rio. Porque él va a enviar mensajeros para llamar a los levitas a salir de Babilonia. Porque ele então vai enviar mensageiros para chamar os levitas para saírem também da Babilônia. Y en el versículo 16 y 17 se describe esto. Aqui então descrito este fato no versículo 16 e 17. Y en el versículo 18 nos menciona que hubo un número de levitas que respondieron al llamado. E no versículo 8 se faz menção que houve sim um número que responderam a esse chamado de levitas. Puedes leer el versículo 18. Lemos então o versículo 18. E trouxeram-nos segundo a boa mão de Deus sobre nós um homem entendido dos filhos de Mali, filho de Levi, filho de Israel, a saber, Serebias, como os seus filhos e irmãos, 18. Y 19. E 19. Y 20 también. Yeah. Até 20, e a Razabias, e com ele Jesaías, dos filhos de Merari, com seus irmãos, e os filhos deles 20, e dos servidores do templo que Davi e os príncipes deram para o ministério dos levitas, 220 servidores do templo, que foram todos mencionados por seus nomes. Así que allí tenemos alrededor de 38 levitas Temos então por volta de 38 levitas
que respondieron eran sacerdotes, que responderam, e eles eram sacerdotes, acompañados por 220 sirvientes del templo. acompanhados por 200 servidores do templo. 220. En el versículo 31 No versículo 31, nos menciona que ellos van a partir del río Ahava en el día 12 del mes primero. aqui menciona então que eles vão partir do rio Ava no dia 12 do primeiro mês. ¿Puedo leer? E partimos do rio Ava no dia 12 do primeiro mês para irmos a Jerusalém, e a mão do nosso Deus estava sobre nós, e livrou-nos da mão dos inimigos e dos que nos armavam ciladas pelo caminho. Muy bien. Ahora vamos a leer en sus notas, bajo el encabezado, el chasco de Esdras. Vamos então ler em nossas notas aqui o texto do título, que tem o título O Desapontamento de Esdras. Tudo? A página 94. Adelante. O desapontamento de Esdras. Na promulgação deste decreto por Artaxerxes, foi manifesta a providência de Deus. Alguns discerniram isto e alegremente tiraram vantagem do privilégio de votar sob circunstâncias tão favoráveis. Foi designado um lugar geral para a reunião, e no tempo apontado, os que estavam desejosos de ir a Jerusalém se reuniram para a longa viagem. E ajuntei-os perto do rio que vai a Avá, diz Esdras, e ficamos ali acampados 3 dias. Esdras havia esperado que um grande número retornasse a Jerusalém, mas o número dos que responderam ao chamado era desapontadoramente pequeno. Muitos que haviam adquirido casas e terras não tinham desejo de sacrificar essas posses. Eles amavam a tranquilidade e o conforto e sentiam-se satisfeitos por permanecer. Seu exemplo provou-se um embaraço a outros que de outra forma teriam escolhido lançar a sorte com os que estavam avançando pela fé. Esdras, ao olhar o grupo reunido, ficou surpreso por não ver entre eles nenhum dos filhos de Levi. Onde estavam os membros da tribo que tinha sido posta de lado para o sagrado serviço do templo? Ao chamado, quem está do lado do Senhor? Os levitas deviam ter sido os primeiros a responder. Profetas e Reis 313. Aquí la primera característica que estamos señalando es que Esdras, al comenzar a salir de Babilonia en el primer día del primer mes, va a sufrir un chasco. A primeira característica mencionada aqui, então, é que ao sair da Babilônia, no primeiro dia do primeiro mês, Esdras vai passar por um desapontamento. Passou. Así es. Porque los levitas no estaban acompañando al grupo de exiliados. Porque os levitas não faziam parte do grupo que saíra da Babilônia. La segunda característica que vamos a ver a continuación tiene que ver con una tardanza al lado del río Ahava. A segunda característica que vamos observar é que eles então tardam ao lado do rio Ahava. Puedo leer las dos citas. Essas aqui? Sí. Uma vez mais, Esdras apelou aos levitas, enviando-lhes um urgente convite para se unirem com o seu grupo. Para dar ênfase à importância de rápida ação, ele enviou com o seu apelo escrito vários dos seus chefes e sábios.
Enquanto os viajantes ficaram com Esdras, esses acreditados mensageiros retornaram depressa com o apelo para que trouxesse ministros para a casa de Deus. O apelo foi ouvido. Alguns que estavam vacilantes fizeram afinal a decisão de retornar. Ao todo, cerca de 40 sacerdotes e 220 netinins, homens em quem Esdras podia confiar como sábios ministros e bons mestres e ajudadores, foram levados ao acampamento. Y la siguiente cita también. Durante os poucos dias que os israelitas se detiveram junto ao rio, completou-se toda a provisão para a longa jornada. E partimos do rio de Avá, diz Esdras, no dia 12 do primeiro mês, para irmos para Jerusalém. E a mão do nosso Deus estava sobre nós, e livrou-nos da mão dos inimigos e dos que nos armavam ciladas no caminho. Cerca de 4 meses foram gastos na viagem, dado que a multidão que acompanhava Esdras, vários milhares ao todo, incluindo-se mulheres e crianças, precisava andar devagar. Mas tudo foi preservado com segurança. Seus inimigos foram impedidos de fazer-lhes mal, foi próspera a sua viagem, e no primeiro dia do 5º mês, no 7º ano de Artaxerxes, alcanzaron Jerusalén. Muy bien. Recuerden ahora que cuando Esdras sale de Babilonia, él lleva consigo el tercer decreto de Artajerjes. Lembre-se que ao sair da Babilônia, Esdras leva consigo o terceiro decreto de Artaxerxes. Ellos van a tardar junto al río 12 días en total. Eles acabam tardando 12 dias ao total ao lado do rio. Y después el resto del viaje les va a tomar 4 meses. E o restante da viagem demora mais 4 meses. Y llegando a Jerusalén en el primer día del 5º mes. Chegando assim a Jerusalém no primeiro dia do 5º mês. Llegada, como... A chegada. Chegada. Ok. Y el tercer decreto, se va a instituir durante el otoño del mismo año. O terceiro decreto será colocado em ação durante o outono do mesmo ano. Es en el año 457. Entra em vigor no ano 457. Todos estos son eventos que sucedieron en el año 457. Todos esses eventos ocorriam no ano 457. Y en el conflicto de los siglos tenemos esta cita. E a próxima citação do grande conflito é a seguinte: o decreto de Artaxerxes entrou em vigor no outono de 457 antes de Cristo. Así que estas son los 3 hitos que podemos encontrar en el capítulo 7 de Esdras. Temos aqui então 3 marcos que podemos encontrar no capítulo 7 de Esdras. Estos 2, primer día del primer mes, primer día del 5º mes, se mencionan específicamente. São mencionados de forma especial esses 2 primeiros, o primeiro dia do primeiro mês e o primeiro dia do 5º mês. No nos menciona en el libro de Esdras específicamente en qué momento se va a poner en efecto el tercer decreto. No se menciona. Não é mencionado de forma específica em qual momento entra em vigor o terceiro decreto.
Pero el espíritu de profecía nos dice que es durante el otoño del mismo año. Porém, o espírito de profecia nos especifica que isto ocorre durante o outono de 1457. El primer día del primer mes hay un chasco, una tardanza y un llamado a salir de Babilonia. Baixo o primeiro dia do primeiro mês, temos um desapontamento, uma tardança e e o chamado para sair da Babilônia. Chamado. Llamado. Sí. Igual. ¿Así? Sim. Llamado a salir de Babilonia. Ok. Muy bien. La siguiente sección que vamos a analizar tiene que ver con la comparación de diferentes cómputos de tiempo. O próximo assunto que vamos olhar se trata da comparação de diferentes contagens, ou formas de cronologia, contagens de tempo. Es en la página 99. Página 99. Muy bien. El propósito de este tema, o en el transcurso de este tema, vamos a tratar de explicar este diagrama que tienen ustedes en sus notas también. Nós vamos tratar de explicar este diagrama, esse gráfico que vocês também têm nas suas notas. Na página 97. Así es. Este diagrama nos va a ayudar a entender el paralelo entre la historia de Esdras y la historia de los mileritas. Este diagrama nos ajudará a entender o paralelo entre a história de Esdras e a história dos mileritas. A fin de que podamos entenderlo, primero tenemos que familiarizarnos con diferentes formas de calcular el tiempo. Entendendo assim que, em primeiro lugar, primeiramente, teremos que entender as formas diferentes de contagem de tempo. En la Biblia se menciona o podemos encontrar el tiempo bíblico. Na Bíblia, encontramos o assim chamado tempo bíblico. Es decir, la manera como en la Biblia se calcula el tiempo. É a maneira como a Bíblia é calculado o tempo. El año bíblico contiene 12 meses. O ano bíblico contém 12 meses. ¿Y cada mes tiene cuántos días? E cada mês tem quantos dias? 30. 30. Para un total de 360 días. Dando um total de 360 dias. Esta es, en mi forma de pensar, es la forma ideal de calcular el tiempo. Assim, acredito eu, é o jeito ideal de se calcular o tempo. Porque es muy sencillo y muy consistente. É uma forma simples e consistente. Todos los meses tienen la misma duración y el año tiene la misma duración cada año. Todos os meses têm a mesma duração e todos os anos têm a mesma duração. En la Biblia también encontramos lo que le llamamos tiempo profético. Na Bíblia também encontramos o que chamamos de tempo profético. El tiempo profético es similar al tiempo bíblico, solo que ahora incorporamos el principio de día por año. O tempo profético é semelhante ao tempo bíblico, só que entendemos um dia por um ano. De manera que un año profético contiene 12 meses. Sendo assim que um ano profético contém 12 meses. Y un mes profético contiene también 30 días proféticos. E o mês profético contém
30 dias proféticos. pero cada uno de estos días proféticos equivale a un año. Mas cada desses dias proféticos equivale a ano. Es decir, un mes profético equivale a 30 años literales. Ou seja, mês profético equivale a 30 anos literais. De la misma manera, el año bíblico contiene 360 días de años. O ano profético, não? Sí, el año profético tiene 360 días proféticos. O ano bíblico, 360 o anos. ano profético contém 360 dias proféticos. Hasta allí, estamos familiarizados con esta comprensión. Anos proféticos, 360 anos proféticos. Até aqui, vocês já estão familiarizados, já conhecem. A continuación tenemos lo que se le denomina tiempo hebreo. O que segue aqui, o que chamamos o tempo hebraico. Esta es la manera como el pueblo de Dios aplicó el cómputo de tiempo, digamos ya en el calendario. É a forma como o povo de Deus calculava o tempo através do calendário. El tiempo hebreo se divide en dos. O tempo hebreu se divide em dois. Tenemos el tiempo civil y el tiempo religioso. Temos O el calendario civil y el calendario religioso. Temos calendário civil e calendário religioso. Yo creo que puedo borrar esto. Ambos calendarios tienen 12 meses, una duración, cada año, ya sea civil o religioso, contienen 12 o 13 meses. Cada ano, sendo ele religioso ou civil, contém 12 ou 13 meses. Y cada día del mes, o cada mes puede tener 29 o 30 días. E cada mês pode conter 29 ou 30 dias. Para un total de 354 días o 384 días por año. Somando assim, 354 dias ou 384 dias. Tendremos oportunidad de explicar un poquito más a detalle esto. Poderemos explicar isso em mais detalhe. Pero lo que queremos mencionar por el momento es la diferencia principal entre estos dos calendarios. O que eu gostaria de mencionar por enquanto, que a diferença principal entre esses dois calendários es que el calendario civil inicia durante el otoño. é que o calendário civil começa durante o outono Y termina en el otoño, e assim também termina no outono, mientras que el calendario sagrado o el calendario religioso inicia en la primavera y termina también en la primavera. ao contrário do calendário religioso que se começa na primavera e que termina na primavera. Así es. Y por último, estamos aquí mencionando también el tiempo gregoriano o es el calendario en el que utilizamos nosotros. E por último, o calendário gregoriano que nós utilizamos. Este calendario es de origen romano É calendário y es el en el que funciona los países occidentales, funcionamos los países occidentales. É calendário de origem romana e todos os países ocidentais utilizam esse calendário. Sabemos que este calendario es un calendario solar y tiene una duración de 365 días. Sabemos que é calendário solar e ele tem 365 dias. Y cada 4 años tiene una duración se le agrega un día
E cada 4 anos se adiciona um dia, puede ser 366 días. podendo ser então 366 dias. Y este calendario, el calendario gregoriano, inicia en el invierno y termina en el invierno. E o calendário gregoriano começa no inverno e termina no inverno. Entonces, estas distinciones tenemos que tomarlas en cuenta cuando tratamos de comparar estos calendarios. Precisamos considerar essas diferenças quando comparamos esses calendários. La premisa de este estudio es demostrar que el primer día del primer mes en la historia milerita tiene las mismas características que el primer día del primer mes en la historia de Esdras. O propósito desse estudo é mostrar que o primeiro dia do primeiro mês no tempo milerita tem as mesmas características do primeiro dia do primeiro mês no tempo de Esdras. Y que el primer día del quinto mes tiene características similares con el primer día del quinto mes durante la historia de los mileritas. E que o primeiro dia do quinto mês no tempo de Esdras tem características parecidas ao primeiro dia do quinto mês na história dos mileritas. Y vamos a tratar de alinear ambos calendarios. Aquí en la parte superior tenemos un calendario hebreo. Em cima vocês estão vendo o calendário hebreu. Y en la parte inferior tenemos un calendario gregoriano. E embaixo o calendário gregoriano. Y vamos a tratar de compararlos o de alinearlos. Vamos tentar então de alinhar, de comparar esses calendários. Para esto tenemos que explicar un poco más acerca del calendario hebreo. Para fazer isto, precisamos explicar um pouco mais acerca do calendário hebreu. Ya mencionamos que el calendario civil comienza en el otoño. Já mencionamos que o calendário civil começa no outono. El calendario sagrado inicia en la primavera. O calendário religioso começa na primavera. Y este calendario específicamente se menciona en la Biblia. E é este o calendário que é mencionado especificamente na Bíblia. El primer mes ocurría durante la primavera. E o primeiro mês era no tempo da primavera. Este calendario es el que se utilizaba, por ejemplo, en las fiestas, en las fiestas relacionadas con el santuario. Utilizavam este calendário quando se tratava de festas religiosas, festas relacionadas ao Por santuário. ejemplo, la Pascua, el Pentecostés, el Por día de la exemplo, expiación, a etc. Páscoa, o Pentecostes, o dia da expiação, Estaban gobernadas por el calendario sagrado. Estaban basadas o funcionaban con respecto al calendario sagrado. essas festas seguiam o calendário religioso. Ahora, el calendario sagrado o religioso tiene dos variantes. O calendário religioso, o sagrado, tem duas variações. La primera de ellas es el calendario rabínico Sendo o primeiro o calendário rabínico y la segunda es el calendario caraíta. e o segundo o calendário caraíta. Rabínico, Igual. y caraíta. ¿Cuál es la diferencia entre estos dos? Qual a diferença entre esses dois calendários? El calendario rabínico es
marca el inicio del año O calendário rabínico marca o começo do ano en relación con el equinoccio de primavera, em relação ao equinócio da primavera, mientras que el calendario caraíta, el inicio del año, ao contrário do calendário caraíta, que dá início ao ano, está basado en la cosecha de la cebada. se baseia na colheita da cevada, Y esto ocurre durante la primavera también. que também ocorre durante a primavera. Generalmente hay una diferencia de un mes entre estos dos calendarios. Geralmente encontramos uma diferença de um mês entre esses dois calendários. Tendremos oportunidad de explicar esto de mejor manera. Vamos explicar isso em mais detalhe. Muy bien. Vamos ahora. 5 minutitos. ¿Sí? 5 minutos. Sí. Ok. Entonces, vamos a tratar de entender ahora el primer chasco. Vamos tentar de entender então o primeiro desapontamento. Sí. Vamos a leer primero la cita de Urias Smith. Sí. Página 100. Puedes leer desde aquí, puedes leer esta parte. A partir daqui. Página 100, anos completos, Uriah Smith, a partir onde diz, agora fica evidente, em negrito. Agora fica evidente para todos que se uma parte do ano 457... Desculpem. Es mejor leer todo esto, es más fácil. Vamos... Hasta aquí. Termine. Vamos começar desde o começo. A questão sobre como os dias podem ser entendidos até o outono de 1844, se eles iniciam em 457 a.C., pode surgir neste momento, uma vez que requer 1843 anos adicionados a 457 para completar os 2300. A atenção para um ponto poderia clarear todas as dificuldades. A questão é que leva-se 457 anos completos antes de Cristo e 1843 anos completos depois para chegar a 2300. De modo que se o período começa no primeiro dia do ano de 457, não poderia terminar até o último dia de 1843. Ok. Aquí nos está explicando Urias Smith Aqui Uriah Smith nos explica cómo sucedió el primer chasco. como aconteceu o primeiro desapontamento. Nuestros pioneros entendieron que este periodo de 2300 años Os nossos pioneiros entenderam que este período dos 2300 anos, comenzaban a calcularse a partir del año 457. que começava no ano 457. Así que ellos también entendieron que estos 2300 años debían ser años completos. E eles entendiam que esses 2300 anos deviam ser anos completos. Cuando se restan 457 años a los 2300, nos da como resultado 1843. Quando fazemos a subtração, quando tiramos 457 de 1300, o que resta são
1843. Esto es lo que está representado aquí en esta tabla. Isso encontramos aqui neste diagrama. Si ustedes tuviesen, esto es una ilustración, es solo una suposición. Essa aqui é apenas uma ilustração. Si pudieran medir una cuerda que midiera 2.300 centímetros, Se vocês tivessem uma linha, uma corda com o comprimento de 2.300 centímetros, y desde este extremo ustedes miden 457 centímetros, e começando deste lado, medindo 457 centímetros, la cortan e ali vocês cortam a corda, esta parte restante va a medir 1.843 centímetros. o que sobra vai medir exatamente 1.843 centímetros. Lo que estamos tratando de decir es que estos 2.300 años debían ser años completos. O que queremos dizer? Esses 2.300 anos precisam ser anos completos. Años, si estos 2.300 años se dividen en dos partes, 457 años completos, el restante van a ser 1.843 años completos. Se dividimos esses 2.300 em duas partes, sendo o primeiro 457, o que sobra é 1.843 completos. En nuestro calendario, para que lo podamos entender más fácilmente, en nuestro calendario, Para entender de forma mais fácil, em nosso calendário, ¿cuál es el primer día del primer mes? qual o primeiro dia do primeiro mês? Es el primero de enero. 1º de janeiro. Gracias. ¿Cuál es el último día del año? Qual o último dia do ano? 31 de 31 de dezembro. diciembre. De aquí a acá tenemos un año completo, Do primeiro até o último, temos um ano completo. pero esto ocurre en el invierno. El inicio de nuestro año ocurre en el invierno E o nosso ano começa no inverno y termina en el invierno. e também termina no inverno. Pero si ustedes aprecian en esta ilustración, el año sagrado hebreo no empieza en el invierno, sino comienza en la primavera. Mas preste atenção, aqui no calendário sagrado, o ano começa na primavera e termina na primavera Por e lo não tanto, no inverno. va a terminar después, en la primavera. E dessa forma, ele vai terminar depois do nosso calendário, na primavera também. En el calendario hebreo, este es el primer día del primer mes, es el inicio del año, No calendário hebreu, o primeiro dia do primeiro mês dá começa o ano y el último día del año e o Es- último dia do ano es el 29 o puede ser el 30 del 12º mes o pode ser o dia 13º mes, dependiendo de... 29 ou 30 do 12º mês. Ajá. 12º o 13º, eso lo vamos a explicar más adelante. Isso Sei vamos que- explicar mais para frente. Décimo, Pode ser do vamos a decir décimo día, el día 29, 19º día, O 29º dia 12 do del 12º mês. mes. Y esto, el inicio es en 29. la primavera. E o começo é a primavera. Este sería un año completo. Aqui, então, um ano completo. Ahora, y este va a ser el punto con el que voy a concluir,
E com este ponto vamos concluir. Este periodo de 2300 años Esse período dos 2.300 anos, si estamos hablando del calendario hebreo, se falamos do calendário hebreu, aquí estaríamos en el año 457, começamos no ano 457, el primer día del primer mes del año o 457. primeiro dia do primeiro mês do ano 457. 457 años después, 457 o anos mejor aún, 2300 años después, 2.300 anos depois, nos llevarían al último día del año 1843. chegaríamos até o último dia do ano 1843. En este año fue el día 29 del mes 12, Que seria, no caso, o dia 29 do mês 12, o el mes de Adar. 29 día del mes de Adar. Aquí tenemos 2300 años completos. o dia 29 do 12º mês, completamos assim 2.300 anos. Este cálculo solamente sería correcto Esse cálculo só pode ser correto si el principio de estos 2300 años se o princípio o começo desses 2.300 anos hubiera ocurrido en el primer día del primer mes en la primavera, tivesse acontecido no primeiro dia do primeiro mês, porque eso nos habría llevado al último día del último mes del año 1843. só assim que chegamos ao último dia do último mês do ano 1843. Pero ya nos dijo el espíritu de profecía que el decreto de Artajerjes fue puesto en vigor no en la primavera, sino ¿cuándo? En el otoño del año 457, perdón. Mas já sabemos, através do Espírito de Profecia, que o terceiro decreto entrou em vigor somente durante o outono do ano 457. Entonces, en este caso, Neste caso, então, si contamos 2300 años completos, ¿nos va a llevar a dónde? aonde chegamos se contarmos a partir dessa data, ou deste momento do ano, 2.300 anos completos? Nos va a llevar al otoño del siguiente año. Chegamos a outono do ano seguinte, Otoño del año 1844. outono do ano 1844. Y eso fue lo que provocó el primer chasco. Foi isso, então, que provocou o primeiro desapontamento? Nuestros pioneros no entendieron inicialmente cuál fue el punto exacto en el que se comienzan a calcular los 2300 años. Ao começo, os nossos pioneiros não entenderam de forma correta a partir de quando se contaria o começo dos 2.300 anos. Y vamos a terminar allí y en el siguiente estudio vamos a explicar un poco más acerca de esto. Vamos encerrar neste momento e no próximo estudo vamos explicar mais acerca desse assunto. Okay. Oramos. Vamos orar. Padre nuestro, Senhor nosso Deus, pedimos que tu bendición continúe con nosotros, te pedimos que continues nos abençoando, que podamos comprender cuál es el mensaje que podemos recibir a partir del libro de Esdras, para que possamos entender qual mensagem que possamos receber através do livro de Esdras, que nos permite entender que la historia de Esdras
es un paralelo exacto con la historia del movimiento milerita. que nos permite entender que a história de Esdras é um paralelo exato à história dos mileritas. Pedimos que continúes con nosotros y continúes bendiciendo este campestre. Te pedimos que continues estando conosco e que continues abençoando esta campal. En el nombre de Jesús, amén. Em nome de Jesus, amém.